Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·o na·song je video clips-kon nikenga, ian Bangladeshni International Tribunal Court-ni video clips ong·a. Ia video-o Sheikh Hasinako death sentence announce ka·aming grimin bang·a manderang jakpa doke kusi ong·tokaniko na·song niken. Ia nibo. For causing the killings at Ashulia of Savar, killing of six persons. For all these three counts, we have decided to inflict her with only one sentence, that is sentence of death. Death sentence-ko on·on Sheikh Hasinade an·chingni India-osa katbae dongengani a·selo da·ode court-ni ong·eba death sentence on·aha. Uni a·selo India Sheikh Hasinako Bangladeshna hand over ka·atboha ba pakwadatboha under extradition treaty-ni ba treaty-o pangchake ine Bangladesh India-ko categorically inataha. Actually, inataha ong·ja. Court-ni death sentence on·ani ja·mano Bangladesh immediate Sheikh Hasinako Bangladeshna pakwatatchinaba inatbebengaha. Da·o ia extradition treaty-ara maia inode nibo ripengrang, anga already gitcham video-rangon na·songna name aganatmanaha. Indiba on·tisa kan·dike na·songna anga aganatna. Extradition treaty-ko ge·gni country-rangni ning·o sign ka·ronga. Ua treaty-o pangchake ua crime ka·gipa mandeko extradite ka·atchina ba ia niamo pangchake ua mandeko Indiana hand over ka·china ba pakwadatchina Indiara Nepal sorkarko mol·molatna gita dake man·gen. Prisoner ba kaidi aro crime dakgipa manderangko sason ka·na ba punish ka·na gita. For example, India aro Nepal extradition treaty sign ka·grikaha ine chanchiatbo. Ba extradition treaty sign ka·grikanirang gnang. Da·o, an·chingni India-o saoba maiba dal·a crime-ko ka·aha ine chanchiatbo. Aro ua crime ka·gipa mandeara Nepalchi katange dongenga ong·ode, ua case-o Nepalming an·chingni Indiara extradition treaty sign ka·grikan donga jokona, da·ode uni a·selo ua treaty-o pangchake ua crime ka·gipa mandeko extradite ka·atchina ba ia niamo pangchake ua mandeko Indiana hand over ka·china ba pakwadatchina Indiara Nepal sorkarko mol·molatna gita dake man·gen. Iasan ong·aigija ia treaty-ni ning·o minggipin niamrangkoba add ka·na aro avoid ka·naba man·aigen. Iade ge·gni country-rangni treaty segrikanio ba ge·gni country-rangni mutual understanding-osa pangchakaia. Aro India aro Bangladesh ia ge·gni country-rangni ning·oba ia extradition treaty sign ka·grikarang gnang jokona, da·ode uni a·selo ia niamo pangchake da·o Bangladesh da·o India-ko Sheikh Hasinako bisongchina ba Bangladeshna pakwadatchina gita dake mol·molatengaha. Indide mai India illegal-sa Sheikh Hasinako dongchakna biap on·e dongengama ine ina ong·ode ong·ja ripengrang. Da·sio angni aganatmanaha gitan treaty tarion ge·gni country-rangni mutual understanding-o pangchakesa tarienga jokona uni a·selo ia treaty-o saksa political character ong·a ong·ode ua case-o je country-ona katange dongengachim ua nokchakgipa country refuse ka·naba man·aigen inerangba seani clearly-n gnang. Manede saksa political leader ong·giparang ba saksa political character ong·genchimode ua case-o an·chingni India-ona katbae dongenga jokona da·ode an·chingni India uni a·selo refuse ka·atna gita dakeba man·gen. Mainanoba da·o Sheikh Hasinako niata ong·ode biade former Prime Minister saksa ong·manaha. Manede biara political character-sa. Uni a·selo Bangladesh extradite ka·china aganata ong·oba niam pe·gijan niamo pangchaken India Bangladeshko refuse ka·atna man·aigen. But oe, Bangladeshko niata ong·ode Bangladeshde immediate Sheikh Hasinako chingna hand over ka·boha inerang changni chang, changni chang Indiako urge ka·atengaha. Aro na·sona anga mingsa ga·sugipako aganatna. Je court-on da·o Sheikh Hasinako death sentence on·achim, ia court-ko darang gipin taria ong·ja ripengrang. Ia court-ko Sheikh Hasina-an 2009 bilsio set up ka·achim. International Crime Tribunal, ia court-ko Sheikh Hasina tarion 1971 bilsio je Pakistanni manderangan, je Pakistanni army general-rangba ong·bo, dal·a dal·a leaders-rangba ong·bo, Bangladeshni manderangko, Bangladeshirangko genocide ka·achim, ba Bangladeshni manderangko so·ote galachim. Uarangko sandena, uarangni against-o investigation-rang ka·e, uarangko rim·e punishment on·na, sason ka·na inesa biara ia court-ko set up ka·achim. But unfortunately, da·o ia court-on Sheikh Hasinako death sentence on·aha. Indiba badia aro mai case-o pangchake ine ong·ode re·anggipa 2024 bilsiomo July aro August jao mass protest ong·gipao pangchake. Indiba mai India da·o Sheikh Hasinako Bangladeshna handover ka·atgen, pakwatatgenma? Inode ka·jawa ripengrang. India committed to best interest of Bangladesh ine agane bon·ataiaha, da·o dipatnade India, manede India Bangladeshni namgninan chanchigen. Aro nikatani gitade ripengrang, Sheikh Hasinako death sentence on·anio political angle-ba gnang. Mainanoba report-ko man·ani gitade 2026-ni ning·o Yunusara election-ko ong·atna gita dake chanchiengachim. Election-ko ong·atna gita dake am·engaha. Aro unon ma·sisoani gitade Sheikh Hasinani party election-o dakgrikna ba election-o chakatna man·a ong·ode, Sheikh Hasina-an da·orangsa Prime Minister ong·ani chance gnang. Da·ode uni a·selosa da·o election ong·na skangan court-o death sentence-ko on·e biko eliminate ka·e galna joton ka·engachim. Da·o court-o death sentence on·chenga ong·ode uan niamo pangchaken bikora eliminate ka·e gala ga·aken. Da·ode uni a·selo mangmang court-o skanggipa biko death sentence on·aha aro uni ja·manode legally biko eliminate ka·e galna man·ainok ine ingipako chanchie ia strategy-ko bisongara jakkalenga. Indakeming ripengrang mingsa important anga na·sona aganatna sikenga. Da·o bang·a manderangan comment ka·atengamo. Angko jena face reveal ka·e ba mikkangko nike video tariatbora ada inerang, anga na·sona aganatna sikenga. Da·ororode anga man·jawaha. Da·ororo means de haita bilsisarangonan na·song ang mikkangko nikjanaba chance gnang. Mainanoba anga da·o chanchiengaha, andakgimin video-ko tariainok ine. Aro mingsa important ne, je manderangan angni gitcham video-rangko nie, mainanoba anga gitcham video-ode na·sona ua mobile sawa call ka·o mai dake dakana, mai dakjana dakgiparangko skie rongachim jokona da·ode. Uandake dakgiparangkode angode da·ode sing·atna beha ripengrang ne. Mainanoba uno mitingon tricks dingtangchim. Indiba da·ode application-rangba ong·bo, application-rang dongtokjaha. Ong·ja ong·ode website-ni through skiata ong·ode website-rang da·ode update ong·tokaha. Da·ode uni a·selo jekai anga skiata uko na·song nie jegita joton ka·genchimoba da·ode ua tricks-rang kam ka·jawaha. Da·ode update ong·aha, upgrade ong·tokaha ne. Da·ode namen dingtanggnok. Indakeming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.